rong supi along multi-story car parking a hem kikim kerang ponjia phan car beng lo chen Moscow sel CM abetung atum adima long kahumridam PWD rong pambau division atum ke claim nang ji asaya hoi ke dora atum claim dead United Student Union of Karbiang lo atum pen jai pong hawar along akejoy pen si ke lang awar sai kedeng News time long pen liberta than bang thare harmony be non bertang ton pen arjik tha dipu rong supi along multi story car parking a hem kikim ponji a phan aruni phai hiniar ni Karbiang lo autonomous council abetung atum additional director of agriculture asem along kahumri dam berta car news along berta nang pale Dipurang supia hiti along motor kapasang athai kavia jok kachilenga phan pinaan kasiksak do tanglo laso jok motor kapasang ji aphan multi story car parking a hem kikim kerang ponji aphan Karbiang Long Autonomous Council abitung atumpen additional director of agriculture thengno along mati kikim jiadim kahumri dam labang su kahumri dam along Karbiang Long Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Karbiang Long Autonomous Council chairman Harin Singh Be EM MSc secretaries lapen engineers atum kahumri dam pusi biota rebdun lang Hamren rong supi arlo tirkim langmet wudi langso kacheleng PWD atawar kidam tang 2014-15 aningkan kaselam atar pang thek tirkim along thek ponlong kilometer AC duji ajak kiding arlong sangti thok thepen ruler pakoi kling ang thek long bonsta athak black topping asai abangke ephong ton kokpen non punon benta ke claim thek long le Haladak arar atumpen karing jia tengki ke claim ke cheng hut ki mesen lapen thang da khinde dun movie bonta black topping ang denga bangke hola sohut ington kok pen non punon benta salam le datsi babai khoi le pusining ji PWD asai campaign tong sai ke patang jia pharlam toy ki bedat lo nei mate contractor abang ke claim kang tong te tok ke claim bedat lo nei sitame asai abangke non ningkan hini pleng beta babai khoi si dolang katnyo sa pherge hundor kropen na kilo berta rumah mana kah gap ke 2 years lo अच्छा कुमार लो अंते ला suatu war keselam ke la suhut bangke Krishna Sharma la ke la EM pen contractor tumsi bang juga jukuri maksudnya habdan amat non antara suatu war bangke la pusi panggil hang bolo habdan juga lo cunce claim isela kan baga jak ding doji la tu telling na eklimta United Student Union of Karbiang Long asong mate lo charlia song pen patir pi pon se aruni phahini arni langhin branch committee atum pen rong rup arlo along se ke langdam asai kedeng United Students Union of Karbiang Long langhin aro tumpen jai ponga hawa rong rup arlo mate atok anu along akejoben sekelang mate free medical camp ke padopon labang so sai laki usuka tiripi amai phubi bison teron lapen jintu hajarika tumpen patir pi pon sia kejoben sekelang awar sai padopon lo akejoben se kachelang awar sai ki bidam theka pot langhin arwa chunbang sarpangri ingtia hin pen kachuro alam thiki pachir pon pado non malong support pandina paman berta multon poniksina Atur Kimi outlet opposite LDRB Difu Karbiang Long Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Trail, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant, HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Difu, Karbiang Long. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, dead to inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant.
For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamu piputot bertalong pangtulo hamren pen kilometer thongkep rahini an kahilo rong pangbong pen tapat adak PWD atawar akele kewak ahir kang tang pik ajok aruni pha SCR ni ahoy kedo rong kri troxy mate socheng amren border development committee pen bang pharo ke thomara datum chepengsi kilometer hini ajak keding kachelenga atawar ka salam pona berta kat news long berta nang pale Ningkreng isega hutke kreng punajok ajoner lo sitame la pula bensi chehlat bomlo bon sitame non barla wichenga por hutke bangso towar motor gari penke aphira lamlo ekeng penan taka chehla chephan chotorok an pin sorkor phanchoton lok polote komentu neta salam lelo pura aning ke theka vijat ajok aru ni phai ECR ni ahoy ke do arara tu methang ama thorpak motor gari cherisi towar arlong ke thoka sai claim ponlo rat thorpak PWD towar ke wahir ke tan nai adim an ke arlong ke thok ke pado parajok rong pang pen rong aner kep aratum asap arki kachelat me pupusi aning ciparong pon rinti non malom penang an PWD towar ke department atum pensi towar ke salam pon padolo bon setame PWD rong pangbong division hin pen ke lahai di malong ke claim dam che phan thangnar sai ke deng pon pelang pinpur pon me pining suri hidra krener ke baning kanang bong amre constituency ratum kiong dunga di malong methang khiadat methang aja kong pen PWD towar ke salam thek pon long ini itu hawar rapat सरकार के लांगले पनायो itu mengkan ket refajo raso PWD atwar kecilnya nasi pilih itu sentar ninut abor ngabra sentar pahun se itu rapan seminar sa ali itu mengkan tema itu mengkan itu tawar gitu kita ngisung alu kose itu mini rat korpak itu mengceklam lo tapa pe pabang ada lase PWD di perna sorbantai itu menang curi lo eso puno ya puno lakum kata lepo si alang itu bom sa klem kle sana tu ngahai kari motor itu cileng ke kanang sot lase pini tu rat panu rapan thorpak si tu la sa dini tu ceklem dalo hasina tu badu weta jini na hamren man thailu kilometer thumke rehni ladak rong pangbong rong arlu ningkan cleaner cap of frang banol bangso tawar atum contract kelong atum bachpitang te panayok rat makisung labang so ali ki part dead pen rong cleaner cap kriser cap rong dulang hoi phiti telang so tawar along kahin gari ke chiling ne ko rak kata kisung hepiglo kaki sung nai bangke pregnancy ki dut ma phan nei hanga teng pen hamren mate bujai mate juai silong bunot ponune labang so dim kailo ta barla humolo tangte dak ki thi ke yang anda ke chitong nang budulo lase pini rong thom priara datum neng kungsi labang so atuar along gari mithang cirung pen lanar biar yang bong sitami claim lo lepen spaduk lo lasi hai kaman phan ke chuning ri lam thebang lo phelo hamren PWD subdivision rong pangbong subdivision ISO lepen engineer to phan prabjing bela bang sodim nangapas ang so ali nangapapi meji phansi nilitum rong kret trok sia raratum chuning ri lo Harogat along aruni phai CR ni analo por phai crazy apor pen Harogat Sankar Mandir patu aklam along all Karbiang long building and other construction worker union atum pen patir pi ponsi chongda chotlu chot pen ahya marit ke chapangreng unchot arni mede arni apan alilalon pen talondun posi karnios along bertana pale Rahul Basumutari pen ke chari pon amalong alhui sarpo amana peng pen Harokhat constituency EM khonsing rong pichetong dun man peng aman pen AICCTU claim bang pu Samson Singh killing chop halhui aman pen KSY sia kong chun bang bor sing krola pen Helimon Banglaria tum penan parta penangan man peng kidoke theke dinga tum chetong dun mayalong alhui pachni pen mayalam thia phan rintu hajarika pen sia por enlo man peng alhui pen ka chetong dun bang pu AICCTU claim bang pu Samson Singh killing merat ang nulam theki chai pon ke medik katalon nang kok
kupia joy ni lo komat ajok lo la pen lama KRKN nang kok kupia pot lo la pen komento hut pensi la somai ason nang kepang cheng lo pua puthak ang ton pen lam than paklar pon IM Konsing Rong Pi Penrat Ang Nolam Thi Kejai Ponke Prime Minister Narendra Modi Penajok Ki Boydet Kachongdat Chot Ararat Tumaphan Kapaching Thur Jia Phan Penang An Ki Claim Pon Bomlo Kachongdat Tumaphan Anam Pabat Po PMAYG PMAY Pachatang Po La Pen Job Court Anam Ta Pabat Pon Po Sedami Lahai Ke Suri Hinira Kre Seningkan Asen Sustain Pensi Lahai Kam Claim Bom Lang Lapen Puthot Suri Hinira Kre Hinyaninkan La Son Thot Hem Hem Dam Pen Apai and dam to pen ansi non kilong lia tum anta long to pusi IM rong pipen mailong kachitong arat ang no lam the jai pon News time berita bang lapang si kang ton ponik lo langi bom thakat news channel dumi thang me kurwang thu